Tini 13/08/2021 ni salo haina hai tuidu hatiwo BJP te IPF ni bikhub misil rally himlaijak sing Simon Tangki himjak hamklai thangnai ko ekdin sikang sini CM Trinamool Congress by ambassador harka sujamone bagai tini bigo belekhano khorang oglai khorang tisalai tini khorang tisalai jak IPF te BJP youth rally bikhub misil himlai tongjak